música sabrosa que tenemos para ustedes, para tremendo pásparo, que ya nos saca las chelas y la carnata ya se me siguió, compadre. Bueno, como enseñó César Juárez, al cabo en esta noche, vamos a seguir bailando para ustedes hoy.
estaremos Diego. Escucha, esta noche muy bonito dispara. Vamos a ver si sabor fantástico. Oye, por amor. Que compadre, oye. Si sabor, se